Bismillahirrahmanirrahim. Celakalah setiap pengumpat lagi pencela. Yang mengumpulkan harta dan menghitung-hitungnya. Dia, manusia, mengira bahwa hartanya dapat mengekalkannya. Sekali-kali tidak pasti, dia akan dilemparkan ke dalam neraka Futoma. Tahukah kamu apakah neraka Futoma? Ia adalah api azab Allah yang dinyalakan, yang membakar, naik sampai ke hati. Sesungguhnya dia, api itu, tertutup rapat sebagai hukuman atas mereka. Sedangkan mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Ayat 1, artinya, celakalah setiap pengumpat lagi pencela. Di sini, wailun, artinya celakalah maknanya kecelakaan besar bagi tiap-tiap pengumpat. Pengumpat ialah orang yang suka membusuk-busukkan orang lain dan merasa bahwa dia saja yang benar. Kerap kali keburukan orang dibicarakannya di balik atau di belakang orang itu. Padahal kalau berhadapan dia bermulut manis. Adapun pencela, gambarannya adalah sebagai berikut. Tiap-tiap pekerjaan orang, betapapun baiknya, namun bagi dia ada saja cacatnya, ada saja celanya dan dia lupa memerhatikan cacat dan celah pada dirinya sendiri. Ibnu Abbas mengatakan bahwa humaza lumasa artinya tukang menjatuhkan orang lain lagi pencela. Ar-Rabi Ibnu Anas mengatakan bahwa al-humaza mengejek di hadapan, sedangkan lumasa mengejek dari belakang. Ayat 2 ini artinya, yang mengumpul-ngumpulkan harta dan menghitung-hitungnya. Sikap mengumpul-ngumpulkan harta dan menghitung-hitungnya inilah yang membuat dia mengumpat dan mencela orang lain. Yang menyebabkan dia mencela dan menghina orang lain, memburuk-burukkan siapa saja karena kerjanya sendiri hanya mengumpulkan harta kekayaan buat diri sendiri. Supaya orang jangan mendekat di pagarinya hartanya dengan memburukkan atau menghina orang. Mereka ini di siang hari terlena dengan harta bendanya dan merasa asyik dengannya, dan apabila malam hari tiba, maka ia tidur bagaikan bangkai yang telah membusuk. Ayat 3, artinya, sebab dia menyangka bahwa hartanya itulah yang akan memeliharanya. Dengan harta benda itu dia menyangka akan terpelihara dari gangguan penyakit, dari bahaya tersembunyi, dan dari kemurkaan Allah. Manusia itu mengira bahwa dengan mengumpulkan harta, maka hidupnya di dunia ini akan kekal, maka disangga oleh firman selanjutnya. Ayat 4, artinya, sekali-kali tidak, artinya, pekerjaan mengumpulkan harta benda itu, yang disangkanya akan dapat memelihara dirinya dari sakit, dari tua, dari mati, ataupun dari atsap siksa neraka, tidaklah benar. Bahkan, sesungguhnya dia akan dimasukkan dan dilemparkan ke Kutoma. Nerakalah akhir tempatnya. Kutoma adalah nama neraka itu. Ayat 5, artinya, dan sudahkah engkau tahu apakah khutomah itu? Dalam ayat ini bersifat pertanyaan dari Allah kepada nabinya untuk menarik perhatian beliau tentang ngerinya khutomah itu. Tujuan pertanyaan ini adalah untuk menarik perhatian sekaligus menegaskan betapa ngerinya neraka utama. Ayat 6, artinya, ialah api neraka yang dinyalakan. Bernyala terus, karena ada malaikat yang dikhususkan kerjanya menjaga nyala api itu, lantaran itu maka berkobarlah dia terus. Neraka itu apinya menyala-nyala tidak pernah berhenti. Ayat 7. Artinya, yang menjulang sampai ke hati itu, maka terpangganglah selalu hati mereka itu. Yaitu hati yang sejak di dunia penuh dengan kebusukan, merugikan orang lain untuk keuntungan diri sendiri, menginjak-injak orang lain untuk kemuliaan dirinya. Sabit al-Banani mengatakan bahwa api neraka Khutomah membakar mereka sampai ke hatinya, sedangkan mereka dalam keadaan tetap hidup dan bila mana azab mencapai puncaknya, maka mereka hanya dapat menjerit dan menangis merasakan sakitnya yang tiada terperikan. Ayat 8. Artinya, sesungguhnya neraka itu, atas mereka akan dikunci erat. Artinya, setelah masuk ke sana mereka tidak akan dikeluarkan lagi, dikunci mati di dalamnya. Yakni bila mereka semua telah berada di dalamnya, maka pintunya ditutup rapat, sebagaimana yang telah dijelaskan dalam tafsir surat Al-Balad. Ayat 9, artinya, dengan palang-palang yang panjang melintang. Ancaman sekejam ini adalah wajar dan setimpal terhadap manusia-manusia yang rakus dan tamak, sebagaimana yang digambarkan dalam ayat-ayat ini. Apa ciri-ciri orang yang rakus dan tamak digambarkan? Mereka adalah orang-orang dengan ciri-ciri pengumpat, pencela, mengumpul harta, dan menghitung-hitung. Mereka memiliki mata yang jeli, melihat ke kiri dan ke kanan. Kalau-kalau ada orang yang mendekat akan meminta, sikapnya penuh rasa benci. Kita berdoa, moga-moga janganlah kita ditimpa penyakit seperti ini. Semoga kita dihindarkan dari kondisi membatu hati dalam dunia karena tamak harta. Lalu dipanggang, dinyalai api di neraka Kutoma untuk membakar hati yang telah membatu ini.